Oh, kia ora tātou e te whānau, ngā mātāwaka o ngā hau e whā. Thanks to everyone who joined me tonight in the class and we did the mahi rākau. I'm going to try and put together a little clip now here to um, reconsolidate and help what we did tonight. I know you can't see the rākau clearly, but I'm still going to say it so you can hear it and practice saying it at home. I'd like you to think about how you could articulate and illustrate it, whether you draw it or as you know, I'll put up some pictures tonight and um, just see how you're going to uh, reproduce this. Uh, whether you draw it and then talk to your picture, that's okay, but I'm not really going to go by this picture. I'm just going to try and illustrate what we said here tonight. Last time we had the matawa. You can see it. You can say these are the hours. You turn it around, we showed te urunga o te rā. But this time I want us to learn how to tell the story. You, you kind of needed a clock so you could show the time. But this time, let's see if we can tell the story. However you narrate it, however you do it is all good. The main thing is, he kaupapa kōrero. So I'm going to get cracking. It seemed like a lot of work tonight, but when you look at the tuhinga, it's only about six sentences. Anyway, I'll make a start so we can keep this short. Thank you for joining me. I appreciate it. Uh, I appreciate it. And uh, so did the whānau who have passed it down to me too. So, anei. It's just a little tauira. Don't get too hung up on uh, whether there's seven stars or nine stars. There's actually four or 500. And the face is what you see, te mata. That's what you see there, like te mata wā behind me, te mata o te tangata, and te mata matariki. And ngā mata ririki, and all those hundreds of stars behind it, and who said there's hundreds, it could be thousands. Anyway, he kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki te maramataka Māori. Wāhanga tuatahi. I te I te marama o Pipiri ka puta a Matariki. He tohu mo te tau hou Māori. Arā, ko Tipuanuku, ko Tipuarangi, ko Waitī, ko Waitā. Ko Waipuna-a-rangi, ko Te Pōtiki, ko Ururangi. I te wāhanga o Hōtoke, ka noho piri ngā tīpuna. Ki te rongo ki ngā kōrero me te mura o te ahi. Kōanga. I te wāhanga o Kōanga, kua mahana a Papa. Ka tipu a Nuku, ka tipu a Rangi, ka tū torotika ki ngā hihi o te rā. Raumati. I te wāhanga o Raumati, kua makuru ngā hua. Ka rongo te iwi ki te reka o ngā kai. Ngahuru. I te wāhanga o Ngahuru, kua hauhake ngā hua. Kua putu ngā tupu a Papatūānuku, kua putu ngā tupu a Ranginui. I te kaupeka o Haratua, he wā whakatā, hei tiaki i ngā pātaka ā-tangata, ā-kai. Nō reira e te whānau, koinei tētahi whakamārama mō te maramataka Māori i te ao, i te pō, haumi e, hui e, tāiki e. He waiata kīnaki. Tīrama, tīrama, Matariki, me. Matariki. Tipua nuku, tipua rangi, Waiti, Waita, ko Waipuna rangi e, ko te pōtiki ko Ururangi. Nō reira e te whānau, kia kaha ki te kōrero ahakoa he iti i te ao i te pō. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ā, tēnā koutou e te whānau, nau mai, haere mai, hoki mai, ā, ki te kaupapa kōrero, ā, wāhanga tuarua e hāngai ana ki te maramataka Māori. Ko tēnei te maramataka Māori. Ko ēnei ngā rā o te wiki. E whitu ngā rā o te wiki. Arā, ko te rā tapu, ko te rā hina, ko te rā tū, ko te rā apa, ko te rā pare, ko te rā mere, ko te rā horoi. Rāhoroi, Hatarei, rite tonu. Ko ēnei ngā wiki o te kaupeka. E whā ngā wiki o te kaupeka. Kaupeka, marama, rite tonu. Ko ēnei ngā kaupeka o te tau. 12 ngā kaupeka o te tau. Arā, Pipiri, Hōngongoi, Here-turi-kōkā, Mahuru, Whiringa-ā-nuku, Whiringa-ā-rangi, Hakihea, Kohitātea, Huētānguru, Poutū-te-rangi, Paengawhāwhā, Haratua. Ko Pipiri te kaupeka tuatahi o te tau Māori. Ko Haratua te whakamutunga. Ko ēnei ngā wāhanga o te tau. E whā ngā wāhanga o te tau. Arā, hōtoke, kōanga, raumati, ngahuru. Nō reira, e te whānau, Koinei tētahi whakamārama mō te maramataka Māori me ngā marama i taka ki a tātou te iwi Māori me ngā iwi taketake o te ao. Haumi e, hui e, tāiki e. He waiata kīnaki tēnei e hangai ana ki te maramataka Māori. Maramarama taka Māori au e. Nā ngā tīpuna e. Maramarama taka Māori au e. Nā ngā tīpuna e. Ko wai ngā rā o te wiki nei? Ko Rāhina, ko Rātū rā, Apa rā, Pare. Ko wai ngā rā o te wiki nei? Ko Rāmere, ko Rāhoroi, ko te Rātapu. Āe, āe, kei te pai. Ko ēnei ngā rā o te wiki nei, auē. Auē, taukiri e! He aha te kaupeka? Ko Pipiri, he aha te kaupeka? Ko Hōngongoi, he aha te kaupeka? Ko Heretūrikōkā, he aha ngā kaupeka? O Hōtoke! Āe, āe, kei te pai, ko tēnei te wāhanga hōtoke, auē. Auē, taukiri e! He aha te kaupeka? Ko Māhuru. He aha te kaupeka? Ko Whiringa-ā-nuku. He aha te kaupeka? Ko Whiringa-ā-rangi. He aha ngā kaupeka? O Kōanga. Āe, āe, Kei te pai, ko tēnei te wāhanga kōanga auē. Auē, taukiri e! He aha te kaupeka? Ko Hākihea. He aha te kaupeka? Ko Kōhitātea. He aha te kaupeka? Ko Huetānguru. He aha nga kaupeka o Raumati? Ae, ae, kei te pai, ko tēnei te wāhanga raumati auē, auē, taukiri e! He aha te kaupeka? Ko Poutūterangi. He aha te kaupeka? Ko Paengawhāwhā e. He aha te kaupeka? Ko Haratua. He aha ngā kaupeka? O Ngahuru. Āe, āe, kei te pai. Ko tēnei te wāhanga Ngahuru auē. Auē, taukiri e! Maramarama taka Māori auē! Nā ngā tīpuna e! Maramarama taka Māori auē! Nā ngā tīpuna e! Nā ngā tīpuna e Tihei mauri ora! Nō reira e te whānau, kia pai tō, tō rā, tō pō, me ngā rā whakatā kei a koe, ka noho oro pai, ora pai ki tō kainga, Ā, ki tō whare me tō whānau i te taha o tō whānau, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā tātou katoa. Tēnā koutou e te whānau, nau mai, haere mai, hoki mai ki te wāhanga tuawhā e hāngai ana ki te kaupapa kōrero me te maramataka Māori. Wāhanga tuawhā. Ko ēnei ngā wāhanga o te marama. E whā ngā wāhanga o te marama. Ko ēnei ngā wā o te marama. E 30 ngā wā o te marama. Arā, Whiro, Tīrea, Hoata, Ōue, Ōkoro, Tamatea Kaiariki, Tamatea a Ngana, Tamatea a Io, Tamatea Whakapau, Āriro, Huna, Māwharu, Ōhua, Atua Whakahaehae, Ōturu, Rākaunui, Rākaumātohi, Takirau, Oi kē. Korekore te whiwhia. Korekore te rawea. Korekore te piri ki Tangaroa. Tangaroa ā mua. Tangaroa ā roto. Tangaroa whakapau. Tangaroa ā kiokio. Ō Tāne. Ō Rongonui. Mauri. Mutu whenua. Nō reira, e te whānau, a tēnā koutou mō tō taenga mai i tēnei wā. Ā, anei tētahi o ngā whakamārama e hāngai ana ki te maramataka Māori i te ao i te pō. Eke panuku, eke Tangaroa, whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e, tāiki e.